Maandiko manga meibukuni ya Daniel. Nenda tusome maandiko meibukuni ya Daniel kilungu chakeli. Tusoma ibukuni ya Danieli kilungu ni chakeli na muswa wa miongo ili na imwe. Na maandiko measiata. Na keni waliula amabinda na siadhi. Ngayunu waliula amabinda na siadhi. Nake ni waliula amabinda na siadhi. No beta asumbi na ni wokila si asumbi. No nengae ala oi na umanyi ala mekumanya. I love that. Nake ni waliula amabinda na siadhi. No beta asumbi na ni wokila si asumbi. No nengae ala oi na umanyi ala mekumanya. No kieto kwa kanatu idhangai wasiadhi na mabinda. No kieto kwa idhangai waliula kalenda. Kiokoni kika umundine nani ke mundu binya. Ngolilikanye kananga yono. No waliula ngunji. Ngayona no waliula seasons. We are serving a God of seasons. Umunde no tonya kwidi awe balawe. Na wa see situation ya kuna oko na we. Nyaba ilumaja yende na nota bana abandiwe. Ndetema ninye mutindi nota bana ekibwe. Mwongo womba basyunye. Nota wako wabandiwe na nengelelilo ni kalaina wo. Lakini kiokoni kika umunde no kakudhuria. Na kukuya kana tuithaitha ngai waliula amabinda. Tuithaitha ngai waliula asiadhi na mabinda. Ngai wobeta asumbe na akokili asumbe. Pe mundu twanya kuosisi oyu. Mandilikanya ilala minie form 4. Ilala minie form 4. Mandikwani bo mandwa. Nanilikana na saki. Nipede la dia kwa tete grade ya kondwa direct university. Yes. Siku ipata hizo mae. Nende mwalimu mwe anzisia. Na ambiki ando nube nini yake. Na ambia nyona we wanyomba ndikwandika nondo ndikono tonyogula ni nchiki na omo. I'm serving a God waliula mabinda. Ambiyata. Ndembandika ona mwetu wa nyomba. Ndembandika as an asgal. Nondo ndimanya kugula ni nchiki na nyao. Naomi. Ako kwa ino kumubingi wa mwako umwaya avi umwita. Nakini waliula amabinda na siadhi. Nye faith wa mulinye nithu kumanga waliula amabinda na siadhi. Wewunzia ise withu kumanga waliula amabinda na siadhi. Ando na mako sisa na mako riti na mamina na naku. Sise musiwenyu na mamina na nago. Na makasi edileze ndaye isikili. Wewe mutinda we. Nuko natoka atwangali. Nuko natoka atwa kibikibi. Tuido kuma ngai waliula mabinda. God of seasons. Ngai utonyo wabindua kalenda. Mwakulia kweli uno. No wala mundu ni nona. Mundu no wala kwa ukute mundu musomu. Agonga ino ni dikisomo kiugenda ngali ya dweko tinda wonda bya anga ilienda ikashuka. Ibindengi na kuja kana ngaya bya sala ni wako kiliando. Mungu ako kwa biashara. Bya sala ni by the don't forget that. Wako kilia mundu.
na mundu suniwe muradi utembe na Mungu tu. Just remain faithful. Kyoko nikija mundu ne ndio bridge ndi ngona kamera ndio kwa nilikiti. Kango akumbe yes. Ninena na mundu mutulengo. Ninena na mundu umondetwe ni mundu umondetwe otuine mwetu wena ndo asome je amangi yeti nituthi maendeto bamongi esie bikala weona nozete etu aingi muno nadi kwa mwayo na kemi tukama amukulia we ngwe sakuya mali ya mutindi niyo ya mwikani niyo ya mwende mwoke hedhi hapa kusi haye tuingi tukusi yue kaka kukama mwenyenga wati katwa wanu waya mali wanu nga Gai wasi ade na mavinda etu maka na veo mawezo atuanyelela kwende Ninenya a God who changes times and seasons. A God who changes times and what? And seasons. Make veo mwakolia weso kudwa will you marry me? Lakini kaka akukamwe kaokosi kaka akukamwe kawado ndoka asisi mondo na wimu monda ndoka asisi mondo na wimu right off ndoka asisi mondo na wimu nananake ithonde na mono ni tenagu nyonagu tweka kumanga usenza sia seasons and times ngai usenza sia na mabina ukyo ni kikya omundu nendo tembeaye wino kumba undeni wako ni wethi yokomie nanza it doesn't matter nichawo nabyo nza ila ndako mayo bana tiko fast na fast anondo ndia hizi kuboya kwanza saizo yes kinyo yito yana to atu kewe twezo kwaze umundu ndiye ndamanyama matu kamanyama umundu ndiwe kwa ya pilaos nendo tembe wino kumba wese kana wenga kumanga usenza sese alina mabina nendo tembe wino kumba undeni wako no kwiki akidito ndoni wako na weka abaije wi muone thila wosana sia kokoto wose nina kidito kingi mono na makwithia buma bitokite na ngalisio mwalini kwa muda tu hapa ninatoka ule jamani akadeba miaka 3 na nyanya na wewe lamani mamusoyi masya abantu oboto wako mutinda bandu yumya bandu yumya mo pawa abantu eno na majamaa makoka popo maiwa maidi majamaa makoka tuo maidi mawo yemo jamaa obaya lakini la Yesu isio tonyelela penina tio hekalilonete ani kinyoriru amukula sia we ibuzi abuliso komelela mundu ninena na mundu we mutwanoni mwaka wa mbele unadele tweka losi na tuambe yokola nyakwani kuko nini wakeli nudhilile wakatoto tiwo umwetu asa ngoya kuyoso itemego meko sisema akolia kuko kwendi hata we are serving a God of seasons ngai wosenza sesiade na mabina ni watu odhaida a God who changes times and seasons somewhere wakuni wokite ngakwa kana penina no penina bayona ndise asiaita woni onaiza na jake wedo ana tatulimo nondo ndiye za kwewe asiaita woni
lakini tika kaana kekala kekalile kekala boya nginya mume akona tamumile ukethiro na ndo alotinda na cia na mama yukwelo handu alowikala na cia na mama kumbe mayukwelo lakini ngai atonyelela eta waliuko. Tusoma Daniel chapter 2 verses 21. Danieli kilungu chake Danieli kilungu chake na muswa wa miongoli nemwe ngai usenza cia mabinda ngai ubeta asumbe akaseubia sumbe ngai wonenga naye oi kwala mekwenda oi pesi ndo ite kwenda mabuku mundu wako pesi ndo kwenda oi wangai oi no manyola uma kwa yo dia minana nako ndo ikibinya ndo tembea no kumba ndo manyekana we mwana wa musumi ndo imanyewe na ukwimanya ndo ambao tembea na mutumio ndo ambao mumana ndo ambao fast hutiye kuyanyama tibele ndebo yoswetu lakini wambote wete yani kenda ngaiye kondo mona wete yani kenda mumanyane mukaribiane mujuane wele yewo omueta no mwisi kinde kila hiyo nyene to faith wa Mulei na wiki no lile nitongia mweya nikwela umowito ulani Shadrach Masai tunaamini odhomo wa wakatatu ubitukie na tukale dai wako tukumangai na kumukia nikwela tuisi nindi tuisi saa tuisenda tika kwa ukinanda tika ya bayo wako kumangoni ya kwekala uthaithite ngai kwekala umukilite